Mir schwätzen elo e bëssen iwwer d'Verfassungsrevisioun, déi jo an der Maach ass. Dir als adr sidd ferm rosen. Dir sot, 4 Parteien hätten hiert Versprieche gebrach, Här Kartheiser. Jo, ech sinn elo seit engem Jor, Här Iwerling, sinn ech an där, an där Kommissioun do, an där Institutiounekommissioun, an ech muss Iech ganz éierlech soen, ech hunn eng Zäit gebraucht, fir ze verstoen, wat iwwerhaapt do geschitt. An wou ech et bis verstanen hat, wor ech wierklech entsat. Ech, ech sichen haut nach eigentlech den Ausdrock, fir, fir Iech ze beschreiwen, wat dat ass. Ech hunn en Ausdrock fonnt, deen net komplett korrekt ass, well wat geschitt ass legal an net illegal, mee et ass a mengen Aen net legitim. Fir mech ass dat, wat an der Institutiounekommissioun geschitt, wou eng nei Verfassung hanner zouenen Diere vun e puer Leit ausgeschafft gëtt, déi soll ouni Referendum ugeholl ginn, also einfach duerch Votten an der Chamber, a bis elo wësse mer och net, ob iwwerhaapt eng Informatiounscampagne gemaach gëtt, dat ass fir mech eng Form vu vu Revanche vu Gambia fir de Referendum vun 2015. Ech erklären Iech, wéi ech dat mengen. An 't ass e bësschen fir mech e Parteie. Revanche u weem? Un der Bevëlkerung? Un der Bevëlkerung, well d'Leit an hiren Aen net richteg gewielt hunn, net richteg ofgestëmmt hunn. An 't ass eppes, wat ech, 't ass net e ganz gudden Term, mee 't ass deen, deen der Saach am nooste kënnt, fir mech ass dat e bëssen e Parteieputsch. Et ass eng Tentative, fir de Staat op eng Manéier ëmzewälzen, ouni d'Leit ze consultéieren. An dat sinn déi 3 Gambia-Parteien mat der Hëllef vun der csv, déi dat maachen. Et ass ganz schlëmm, well Déi Verfassungsreform, do ass jo, do hunn déi 4 Parteien, déi bedeelegt sinn, csv, LSAP, DP an déi gréng, hu virun de Wahlen 2018 de Leit gesot, mir maachen eng Verfassungsrevisioun mat engem Referendum. An déi 4 Parteien, mir haten do als adr eng eng Resolutioun an d'Chamber abruecht, hu mer gesot, da maache mer dee Referendum. An dat ass refuséiert ginn. Si briechen dat wichtegst oder vläicht dat wichtegst Verspriechen, wat se an de Wahle gemaach hunn. Déi grondleeënd Ännerung vun eisem Land engem Referendum virzeleeën, dat soll elo net méi geschéien. A wéi gesot, mir wësse mol net, ob eng, ob eng Informatiounscampagne iwwer all Kapitel an där Verfassung geplangt ass. Et Wat ass. verlaangt Dir konkret dann elo? Mir verlaange selbstverständlech mol éischtens Transparenz, dat d'Leit mol wësse wat do gemaach gëtt. Ech kann lech e puer Elementer ginn. A mir verlaangen de Referendum, selbstverständlech, well ech mengen, wa mer schonn higinn an d'Verfassung änneren, muss dat de Leit, an si huet en do nach versprach, et ass jo net, datt mer eppes géinge verlaangen, wat déi Parteien net selwer versprach haten. Et kommen eng ganz Rei vun neie politeschen Ziler an déi Verfassung eran, wéi zum Beispill d'Neutralité climatique, wou awer dann gesot gëtt an den Travaux parlementaires, jo gutt, wann e politesch Ziler, dat ass, dat kann een net akloen, mä mir elo gesinn beim Bundesverfassungsgericht viru kuerzem nach, do wor och eng Klimadiskussioun an politesch Ziler an der Verfassung, wéi wäit dat ka goen. A mir mussen och gesinn, datt an Travaux parlementaires gesot gëtt, do kënnte Restriktiounen an de Libertés constitutionnelles gemaach ginn, fir esou politesch Ziler ze erreechen. Eng ganz geféierlech Saach, well mer net wëssen, wéi eng Richtung dat hëlt. An Dir musst och wëssen, wa politesch Ziler an der Verfassung sinn, da gëtt jo och all Fonctionnaire vereedegt op déi Verfassung an also och op politesch Ziler. Mir hunn also eng Politiséierung vun der Verfassung. An u sech ass eng Verfassung u sech eppes, wat just de Fonctionnement vum Stat soll regelen, natierlech de Stat fondéieren an de Fonctionnement regelen. Elo gëtt se politiséiert. Dat Drëtt ass, se gëtt net nëmme politiséiert, se gëtt carrément ideologiséiert. An d'Auslännerwahlrecht, dat taucht erëm op, awer op eng verstoppte Manéier. Et ass een Artikel an där neier Verfassung, an dofir hunn ech geschwat vun der Revanche vu Gambia géintiwwer de Leit, dee seet, mat engem einfache Gesetz kënnen den Net-Lëtzebuerger, wéi si soen, dat sinn d'Auslänner, ech fannen Net-Lëtzebuerger méi en diskriminatoreschen Term, en Auslänner ass net diskriminatoresch, Mee gutt, si soen, den Net-Lëtzebuerger, déi kënnen dann politesch Rechter kréien. An da steet just am Kommentar, net am Text vun der neier Verfassung, just am Kommentar steet dann, dat gëllt net fir Legislativwahlen. Awer am Text vun der Verfassung steet en einfacht Gesetz geet duer. Ech weess net, ob de Match verluer ass, well desto méi Leit sech bewosst gi wat leeft, datt eigentlech se hannergaange ginn duerch 4 politesch Parteien, dat e Wahlversprieche war. Ech froe mech, ob d'Leit net herno soen zu hiren eegene Parteien, d'Membere vun der csv, zu der csv, Ma wéi kënnt Der nëmmen, wéi kënnt Der e Versprieche maachen, wéi kënnt Der als csv och nach, als Famill, als Partei, déi nach behaapt fir Familljen anzetrieden, wéi kënnt Dir mat enger Verfassung d'accord sinn, wou eigentlech alles wat Famill ass ofgeschaaft gëtt? An wann ech Member wär an der LSAP, an ech géing meng Partei op jidde Fall erënneren un e Wahlverspriechen an ech hoffen, dat d'Leit wakereg ginn an dat do net mat sech maache loossen, dat se einfach soen, wann Dir wëllt eist Land fundamental änneren, dann ass et de Souverän an dësem Land, dat ass d'Populatioun, déi decidéiert. An et kann net sinn, datt déi 4 Parteien ënnert sech en Accord do maachen an dat dann duerch d'Chamber drécken, ouni, ouni Debatt, ouni Referendum, ouni guer näischt.